kullanmıyorsak eğer, ışık açık kalmasın. Güveniyoruz size, gelecek elimizde. Sizin kadar bizim de hakkımız yemyeşil bir çevre. Bizi düşünür Arçelik, geleceği tasarlar. Yarınları korursak açılır yeşil sayfalar. Doğayı korur Arçelik, işe bugünden başlar. Ortak eder herkesi, gülümsesin diye çocuklar. Bizi düşünür Arçelik, geleceği tasarlar. Arçelik, geleceği tasarlar. Türkiye'de çevreyle dost üretimin öncüsü Arçelik, yıllardır dünyanın geleceği için su ve enerji verimli ürünler üretiyor. Siz de çevreyle dost ürünler kullanın, gelecek nesillere güzel bir dünya bırakın. 22 Mart Dünya Su Günümüz kutlu olsun.